felis anochi y a la vez un bon siman na bo nos kerido televidente y oyente y na tur esnan cu ta sigui nos a traves di e diferente plataformanan di media social y tambe radio emisora Bos di Boneiru. Awe ta djaluna, dieskuater di juli 2025 y mi tin e honor di presenta pa bo edicion aki di bo e-nieuws pa Energia TV. Laga nos pasa cu nos titularnan. Renobashon di akuerdo entre Aruba, Kòrsou i Boneiru pa ku idioma Papiamentu. Boneiru mester di un tim di reskate pa saka boto for di laman. Ganadó Best Film 48 Hour Film Project. Joran van der Sloot lo por wòrdu mandá pa un prizòn na El Salvador. Asina aki nos a presentá pa bo nos titularnan. Permití nos un espasio komersial. Ora nos ta bek, nos ta inisiá ku nos informenan. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Bo debe sali tòg anto, Lushi. Amstel. Semper cu nos. Hola! Sé que no esperaban verme aquí. Ahora podrán encontrar su pollo y su snack favorito en el mismo lugar. Ah, no me creen? Pasen. Presentamos la deliciosa combinación entre el pollo frito de KFC y el inigualable crunch de los Doritos. KFC y Doritos, un crunch para chuparse los dedos. Señora para check con Riech bo soporta el a sali. Señora, Benny. Landsloterij. Awo bo por scan-e! Check bo brièchi ganadó. Un dos tres fásil fásil. Brièchi scan. www.landsloterij.org. Ata bo sa! Nos ta bek televidentenan pa bo ku awor a drenta den sintonia bon bini i nos ta bai duna inisio na nos informenan di Boneiru. Awe dieskuater di yüli, Aruba, Kòrsou i Boneiru lo bai renobá e akuerdo ku tin entre e tres islanan riba e área di e idioma papiamentu pa desaroyá material i kompartí konosementu. Diputado Den Heyer ta mira e importansia di e idioma papiamentu i tambe e importansia pa traha huntu komo e tres islanan ku ta papia e idioma papiamentu. Manera ya kaba a wòrdu tresé dilanti, esaki ta un kolaborashon ku mi ta kere pa nos tres islanan kaminda e idioma papiamentu ta e idioma, na mi bisa, materno, natal. E kolaborashon aki ta sumamente importante pa nos tres islanan pa nos sigui fortalesé esaki, pasobra mi ta kere mesun kos ku na Boneiru, mi ta kere na Aruba i Kòrsou tambe nos ta mira ku e idioma di papiamentu ta un tiki na peliger si nos mir'el bon. Nos ta hañando hopi influensia, por ehèmpel, di e idioma ingles. Si nos mira nos hóbennan, mayoria di nan ta ingles nan ta papia ku otro i esei ta pone ku ta aun mas importante pa nos sigui ku e kolaborashon aki pa fortifiká e idioma di papiamentu. Mi ta hopi agradesido ku mi dos koleganan tambe ta mira e importansia pa nos sigui ku esaki, anto mi tin hopi sigur basá riba kombersashonnan kaba ku nos tin ku nos lo sigui traha ku otro riba e tópikonan aki i mi ta kere riba mas tópiko ku ta konserní nos futuro, nos hóbennan i nan edukashon. Danki. Greenpeace ta sali na defensa di hende, bestia i naturalesa. Por konsiderá Greenpeace komo un grupo di aktivista internashonalmente ku ta traha pa un mundu duradero den futuro. Ok, mi por splik'é na un manera mas fácil posibel, por ta mas komprendibel. Greenpeace a para pa tur loke ku a korekto pa hende, bestia i naturalesa. Dus tur loke ku ta robes nos a para p'e. Nos a aktivistanan, nos ta entre otro nos tin diferente otro personanan den Greenpeace ku tambe ta hasi trabou, pero entre otro tin aktivistanan. Aktivista no ta nifiká solamente bai riba kaya protestá, pero aktivista tambe nifiká para pa loke ta korekto den tur forma. Bo por hasié via arte, bo por hasié via papia, bo por hasié via pinta, loke sea bo por hasié, pero bo a para pa algo korekto. Anto esei Greenpeace a hasi en general. Greenpeace ta un organisashon no na Boneiru so, pero internashonalmente bezig ku tur parti di mundu drechando kaminda ku mester drecha pa huntu den futuro nos por tin un mundu duradero pa nos tur. Dikon ta importante pa vooral nos habitantenan i nos hóbennan vooral ta mas aktivo i mas konsiente di lokual ku Greenpeace ta bezig ku nan? Mi a kere dor ku unu, nos tin un kaso den korte andando, anto esei ta bai definí e futuro di nos isla. Dus esei a hopi importante pa e hóbennan a na altura di dje, pa sa kiko ganda na e banda ei. Di otro banda a hopi importante pa hóbennan tambe siña ku bo mester para Mesa riba bo kurpa, anto para pa loke ta ku ta korekto. Ke meni krea e bos, krea e kurashi den bo for di nan hoben paso bo no sa ki te pasa den futuro, dus bo ke krea esei tambe den tur e hobennan, dus pa nan tambe por para pa loke ta korekto, para pa nan isla, para pa tur loke ku no ta korekto òf inhustisia laga bisa. Anto esei ta loke ku ta importante den e trabou, anto nos ta spera no ta mester traha pa Greenpeace pero Lokual ku nos a hasi tambe, nos spera esei por inspirá mas i mas hóbennan tambe, òf mas i mas hende pa tambe para pa inhustisia i para pa loke ku ta korekto. Presidente di Piskabon señor Ernest de Lannoy a bisa ku komo un isla chikitu Boneiru mester tin un tim òf organisashon di reskate riba laman. Tin diskushon awor aki ta bayendo rònt tur hende sa di akshon ku Piskabon huntu ku e E tur e doñonan di boto a organisá un dos tres siman pasá. Boneiru ta un isla, bon, rondoná di laman. Esei ta nifiká ku bo mester tin slipway pa bo subi baha ora ku ta nesesario pa rekreashon, pero tambe ora di kalamidat, ora ku algu pasa. Fuera di esei, komo un isla, bo mester tin un tim òf un organisashon di reskate riba laman pasobra kos por pasa. Anto por ta ku un piskadó, pero por ta un djadumingu tambe un di bosnan sali ku bo famia, bo ke bai dal un keiru den bahia ku bo boto, anto un kos a pasa bo motor, motor a daña, ata bo ta drif ta bai. Anto kere mi, bo ta drif masha duru mes. Den un par di ora bo a yega ta banda di Kòrsou aya. Pero bo mester por kue bo radio, so bo tin un VHF, esei no tambe piska bon ta yuda e piskadónan na dje. Bo ta kue un VHF, bo ta yama kanal diesun òf dieseis, pidi yudansa, Coast Guard ta reakshoná mesora, nan ta reakshoná mesora, anto nan ta manda un avion o loke sea pa bin yuda bo òf pa bin wak unda bo ta pa monitor e situashon. En prinsipio, manera otro paisnan na mundu, Tin un tim di reskate ku su boto di reskate ta sali bai ofresé e yudansa. Anto kiko e yudansa ta nifiká? Si tambe ta un diskushon formal ku ta eksistí, nos a bai te Kòrsou bai diskutí e kos aki ku Coast Guard, kiko ta bai pasa ku e hendenan i kiko ta bai pasa ku nan boto. Pasobra tin un temporada ku Coast Guard ta yega bisa un doño di boto, toevallig anteayer e mesun doño di boto tin un problema atrobe ku boto, a bisa e guy ku ta riba e boto, Bisa kai tene ki bin, mi ta manda helikòpter bin buska bo, ta laga e boto drif bai numa. E piskadó di kuné, Nunka bo bida, mi no ta bai laga mi boto. Sa kuantu sèn e boto ei bal? Bo por pidi un piskadó e koi, e no ta bai. Dus ei a bin un diskushon ku nos a bai haltu ku e kombersashon aki ku Coast Guard, anto nos a mustra nan ku ta praktikamente Ferfelu pa bo exigí un doño di boto pa laga su boto bai pèrdí, e no ta bon. Dus e diskushon ei tei ketu bai, oke, ken si ta bai tou e boto? Einan problema ta sinta paso Coast Guard ta biska bo klaramente, anto bo tin ku respetá ku si ta asina ta, so nan ta bisa bo klaramente den nan protokolo no ta pone, no ta enserá ku nan ta tou boto, nan ta ei pa reskatá hende, pero e boto si bo no wak komo ta hasi, wak kon otro boto a migra. Dus e problema nos tin den diskushon ketu bai ku nan. i pa ku otro instansianan. Anto otro instansianan, por ehèmpel, ku tambe tin boto ta duana, polis, etsetera. Nan niun nan boto no ta ekipá pa tou otro boto. Pasobra si e boto ku nan ta tou ei disidí bai fòndu, e ta ranka nan tambe bai fòndu kuné, rumannan. Laga nos ta sinsero ke konan. No ta piska bon ni Stinapa ta responsabel pa hasi reskate riba laman. Polis i duana tambe sa yuda, pero esaki no ta nan trabou. Gobièrnu di Boneiru mester para responsabel i stipulá un organisashon ku tin ku hasi e trabou aki. Kaminda ku mi ke yega ta un isla, nos mester tin un tim di reskate. O ken ta responsabel pa esei? No ta piska bon, no ta Stinapa. No ta cuerpo policial. Nan ta bay of of douane of nan ta bay bay yuda e hendenan buta nan riba nan boto trece nan tera si si esey si nan por haci. Nan ta hacié tambe cu mil amor. Anteayer nan a haci esey. Polis a haci esey. Pero nan ta no ta nan trabao. Anto e gobierno di Boneiru, so mi ta kere al final al cabo ta einan nos tin cu yega atrobe ta un parti di responsabilidad di gobierno di Boneiru cu e tin cu trece e topico aki dilanti anto stipula ken si tin cu hacié. Pasobra ke tu bay seguridad di hende di e isla ta cay bao di gobierno, no cualke instancia of cualke organisacion wanneer nos ta. No, gobièrnu tin ku asumí e responsabilidat ei tambe, huntu ku tur e otronan ku tin kaba. Anto esei hendenan tin ku kuminsá komprondé ku nos tin ku asumí e responsabilidat pasobra nos ta papia di bida di hende. Nos tin hopi boneriano ku a pèrdè riba laman. Dikon? Pasobra no tin yudansa adekuado i no tin yudansa na tempu. Rumannan pidiendo ku hasi wega kuné. Bo ta mi ruman, bo ta di bo, loke sea. Nos tur tin famia ku di un manera òf otro ta subi laman buska nan bida. Nos tin ku kuida nan. Anto ku nos tin kuida nan ta nifiká pa tin un tim di reskate pa ora algu pasa sali bai buska nan, sali bai yuda nan, tou nan boto trese kas bèk. So nan mester di e boto ei pa nan bolbe bai buska nan bida mañan ku Dios ke. Mi ta kere mas splika esei den pasado, mi ta bolbe splik'é awe, si mi tin splika mañan mi ta bolbe bin mañan mi ta bolbe splik'é atrobe. Nos mester ta sinsero ku nos mes, anto stòp di tilda otro, stòp di reklamá, stòp di zunda, stòp di buska pieu pa pa primi kamin ku no ta na nodi. En bes di hasi esei, ban saka man yuda otro, ban saka man stimulá otro, ban saka man bisa, hey, hey, energia, drei, zuiver, mi ta kontentu ku bo stan tei, danki pa bo sa atenshon. Siña apresiá loke ku nos tin, rumannan. Nos ta muchu riba negativismo, ban bati kab'é hende den, ban, no. P'esei ami sa skohe semper, no, mi no ta dum'é n'e kos ei, mi ta bin papia nèchi, splika nèchi, mi ta insultá niun hende, mi ta hasi nada mahoso pa ku niun hende. Mi ke demostrá ku por otro. Anto nos tin ku siña apseptá di otro loke ku ta bon. Anto, bira siegu, no mira ken e persona ta, mira loke ku el a hasi. Mira e nifikashon ku loke ke ta hasi, bisa e nifikashon ei, esei nos ta bai p'e. Stòp di keda wak otro. Kon spera ku e e e e respondi ta yega kaminda ke mester ta. Pero atrobe mi ta bisa, mi skon mi ta lanta kontento tur mainta, mi ta bai drumi nochi, anto mi ta spera ku e e e hendenan ku ta skucha mi ta realisá ku hey, De la noite un punte. Televidentenan a yega na momento pa nos ban pa un break, nos ta bek un djis. Keda ku nos. Nos ta vibrante, ekspresivo, kaluroso i diverso. Huntu nos a konkistá i awor ta ekspandé den horizonte nobo. Nos ta ofresé bo mas di e mihó. Bankomátiko Plus mas avansá ku aseptashon mas amplio, protekshon di kompra i siguridat amplio pa kumpra online, ora bo ta biaha òf ta den paraiso. Eksperensiá mas ku Maduro en Curiels Bank Bankomátiko Plus. make you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Big party, broken hearted Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Kada salta djaluna, nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia, un podcast dediká na tene kòmbersashon real, sin filtro i mas importante, safe. Kada salta djaluna pa nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia. Nos ta bek kerido televidente y nos ta sigui cu nos informenan. Pa di tres aña consecutivo e team di Flamingos a sali ganador di e 48 Hour Film Project Bonaire. Calvin van der Schee, director fotografico di e pelicula Mommy y Omar Pabon, encarga cu e zonido di e pelicula ta amplia. So yeah, this year is the third year we won best film in a row. Uh, what does that mean? Well, it basically means that overall the the our film was the best out of all of them. So the the lighting, the camera, the directing, acting, the genre, the whole story, everything in between. Um, that's what really makes the best film the best film. So this is the fifth time I've participated and this is the third time in a row we've won this uh, Best Film Award. And after this, we get to go to Filmapalooza in Portugal next year in 2026 and represent Bonaire with our amazing film that we made here. Um, so that's just the perk of being best film. I think the hardest part of the film depends on, on how you look at it, but there's multiple smaller things. Because this year I really felt like it went really well. Uh, I don't have almost any complaints. Uh, of course, everyone had um, problems with the rain. Um, I chose to only film inside, so my problems with the rain were only lights that I had outside that were getting wet. So I had to get creative with um, putting an umbrella on the light to try to not get it wet because it was shutting off every time because it was getting wet, which was a uh, big issue. But the creating of the story, I think, was the hardest part for me. Esaki ta di tres bia ku nos a gana tras di otro, anto den tur e tres pelíkulanan aki e tres delasternan ami ta e persona ku ta enkargá ku audio, esei ke men sòru pa graba audio di tur aktor di kada un di nan, anto mi ta enkargá ku e parti e departamento ei, anto mi ta hopi kontentu ku durante tres añanan aki por hasi un bon trabou, anto mi ta hopi kontentu ku tur e resultadonan ku nos a tresiendo dilanti E ultimo añanan, anto den un parti importante ta ku tur kos ku nos ta hasi ta di mes, tur persona ta lokal, dus tur kos ta produkto lokal ku nos ta eksportando aktualmente pa internashonalmente ku nos pelikulanan hecho akinan na Boneiru. 48 Hours Timeless Frame a bai ku e di dos lugá den e 48 ora Film Project Bonaire. Nos a sostené un entrevista ku integrantenan di e tim. Dor ku tempu bai laga nos, Nos a tin basta buraku, un sèna ku eigenlijk nos mester lo filma tambe, ku nos no a logra dor ku nos a regel par di actors pero nan no no a logra bini dus nos mester lo kita full un sèna pero ya unda nada nos a nos a traha ku loke nos a tin. Esei di mi mes di e prome aña ku mi a dumei ku mi a hasi mi so anto ku e di tres aña awoki mi Mi a echt ya level up, mi a echt level up. Sigur atrobe. E no ta algu nobo pa mi, manera mi a indiká un bia kaba. Anto mi a bolbe haña chèns pa demostrá mi talento, anto ku aktuashon ta mi kos. Eigenlijk kuater bia ganá na Boneiru, anto ya, bo spera ku un dia lo mi por yega mas afó si. Sí, e proseso tabata diferente aña Aña mi no a usa manera boom mic, a usa gewoon e recorder, ku ta algu diferente ku e otro teamnan ku mi a firma kuné. Tobra el a bai bon si, mi a hasi mi best den e parti di sound design, to si, a bole gana e aña aki trobe den e parti di sound design. Si nos bai duma e otro aña? Sigur sigur, sigur sigur. Nos nos ta bai keda, nos ta bai keda duma ei. Ta loke mi a splika un bia kaba, ta healthy competition di nos tur, nos tur ta kolega, anto e competition ta gewoon ya dushi. Otro aña, otro aña nos ta zorg pa bin mas duro. Pero ya, nos ta nos ta agradecido si. Angelo Alberto di The Associates ta amplia tokante su eksperensia den 48 Hour Film Project Bonaire. Bon, e eksperensia tabata bon. Nos tin un par di aña kaba ta kompetí, pero den diferente teamnan. Ku nos team aki nos tin dos aña kaba ta kompetí, anto e eksperensia semper ta leuk. Nos ta un grupo di amigu tambe, nos tur ta professionals den e field. Anto semper ta leuk pa bini huntu asina pa hasi algu huntu. 48 ora nos a spend huntu, dus esei semper ta algu leuk ku nos ta haña oportunidat pa spend tempu huntu asina. Bon ya, mi ta kere ku den nos pelikula tempu tabata hunga un ròl hopi importante. Nos kier a konta un storia, anto uiteindelijk nos a mira ku nos ta tin hopi kos filma, anto nos ta tin cut down aki aya un tiki. Pero nos ta hopi satisfecho cu loke nos tabata tin. Nos a stay true to nos genre cu nos tabata tin. Nos tabata tin un thriller. Nos a stay true to e thriller. Nos a haci segun nos echt un hopi bon trabou. Anto nos a tende bek den e sala tambe ora e oyentenan, e esnan cu tabata view nos film, tur hendenan den sala a wak e. Anto na e reaccionnan nos ta sa, wow. This is what we wanted, anto nos a hasi echt un bon trabou. Nos ta pensando, nos ta pensando di di partisipá otro aña, anto nos a wak otro posibilidatnan tambe di kiko mas nos por hasi pa prepará nos pa otro aña. Pasando pa otro informe nos tin ku tienda pa konsumidó t'ei pa konsientisá pueblo i hasi komparashonnan di preis i alabes pa kombatí pobresa na Boneiru. Wan nos sa ku na Boneiru tin bastante un par di famia ku ta lucha pa yega fin di luna ku e entrada nan tin. Nos sa ku kas ta karu, nos sa ku bida ta karu na Boneiru. Dus e parti di komparashon di preis ta duna un aporte na kombatí pobresa. Nos ta yuda esnan ku un portemoney chikí sa na unda nan por kumpra mas barata, ki e diferensianan di preis ta. Bo ta hasi e konsumidó mas konsiente. Pero banda di esei tambe ta stimulá konkurensia mas sano, mas salú riba merkado di Boneiru. Pasobra ya Boneiru ta chikitu, no tin masha opshon. Pa supermarket ku minimarketnan si tin bastante, nan ta segun mi 42 na tur. Nos ta bai esun, nos ta bishitando esunnan mas grandinan ku un plan pa bai na esun mas chikit, e minimarketnan tambe. Nos a hasi aña pasá esei, bo no ta hasié regular pasobra nan nan ta mas kompakto. Anto ta bon pa hendenan sa na unda nan por spar sèn, na unda nan por baha nan gastunan di bida. Anto ya, ami ta bisa parti supermerkadonan no ta tur produkto nos ta bin wak den e supermerkado, ta e produkto básikonan, esnan ku mayoria hende mester den nan famia diario por wal bisa. Ta mas o menos 166 produkto, no ta tur organ, no ta tur supermarket tin tur produkto tampoko, pero ya ta sobra sufisiente produkto ainda ku nan por ya hasi nan ganashi riba dje. Pero tòg ora tin ya nos ta ripará tin supermarketnan no ta gusta ora nan sali den e grupo di mas karu, den esei nos ta verwagt ori ku bo ta bai pasobra nan ta haña excel sheet ku tur e informashon ku nan ta bai Studi'é pa bin un strategia pa ta un bon konkurensia ku esnan mas barata, anto no e no ta sosodé tur bia, anto nos ta ripará awor en bes di hasi esei nan ta preferá di no duna koperashon mas pa bin ku e preis. Kiko ta un konseho òf un. Televidentenan a yega na momento pa nos ban pa un break, nos ta bek un djis. Keda ku nos. E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98 95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refrescante y cu vitamina. Cu hopi sabor di fruta. Esey ta Frost. Kumpra produktonan online ta super fásil ku eZone. Klik Bestel by Gold i provechá di deskuentonan riba Amazon. Download e app di eZone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishita www.getezone.com. eZone makes it easy. eZone makes it easy. Ami ta Ruby Pouchet, Miss Universe Bonaire 2024 y bo ta mirando ETV. Taki tin bon energia! Danki di a keda ku nos i nos ta sigui ku nos informenan. Na Aruba, komunidat di Aruba a keda den shòk pa e notisia trágiko di e arubiano Julina de Lanoy, kende a fayesé den un aksidente di boto na Italia. Segun medionan di komunikashon italiano, e tragedia a sosodé djasabra tardi dia 12 di yüli. Julina di 33 aña tabata bishitando Lago di Como na Italia komo turista. E hóben tabata a bordo di un boto di hür ku sinku amigu. Na momentu ku alrededor di kuater or di atardi su boto a dal kontra un otro. E impakto a lansa Julina den awa unda el a dal den e propeller di e boto. Wardakosta i outoridatnan kompetente ta investigando pa komprondé kiko a bai robes den e aksidente fatal di boto. Inmediatamente despues di e aksidente entre e dos botonan, a yama servisio di emergensia. E tim di reskate ku a yega e sitio pa duna e dama asistensia médiko, pero lamentablemente e heridanan ku el a sufri tabata muchu severo i el a fayesé un ratu despues. Den e aksidente un otro hòmber di 44 aña a keda heridá, pero su bida no ta den peliger. Forsa ta bai na e famia di e defuntu i e komunidat di Aruba. Búskeda pa e kuater tripulantenan riba e yate Energy a kontinuá awe mehinta i a ekspandé e área di búskeda den e parti nort di La Guajira di Colombia. Kustwacht a sigurá nos pasobra ku ta un organisashon ku ta traha hopi profeshonal ku nan ta hasi i a hasi e máksimo esfuerso for di e momento ku el a bira konosí pa bai buska i ta buskando a sigui buska hopi oranan largo i lamentablemente te na e momento aki no a duna e resultado ku nos a desea di mira. Mi tin ku bisa bèrdat manera bo a bisa awor Speed ta asina ei ku tin palabrashonnan internashonal pa loke ta trata búskeda di personanan i Kustwacht a buska den áreanan ku nan ta pensa ku e boto akinan por ta. Nan tambe tin kontakto ku Guardacosta di Colombia pasobra tin posibilidat ku e boto aki ta drif bai direkshon i por yega te na e awanan teritorial di Colombia. Ke men tin palabrashonnan riba esei tambe ku si esaki tuma lugá sea nos Kustwacht ta sigui buska den áreanan einan òf ku tin ku. Den komunikashon ku Colombia ora e paseo pa Colombia ta un un obligashon ku ya ta ta stipulá internashonalmente ku tin tratadonan ku ta regardá kon ta buska personanan den kua teritorio i semper e koperashon aki ta bon. Outoridatnan kolombiano ta na altura kaba ku nos ta buskando i ku ya nan tambe lo ta tirando bista e ora ei i si nos pensa ku den áreanan ku nos a buska i no por logra nada mas, lo koordiná ku nan tambe si ta buska ke nan teritorio òf si nan mes lo hasié, pero nan lo hasiel si akaso ku e indikashon i e petishon bai na nan. Ke men, mi tin ku bisa ku nos ta wòrdu tení na altura di kiko ta pasando, komunidat tambe ta wòrdu tení na altura i mi ta spera ku tur hende i ta papia ku e famia tambe, awe mèrdia lo tin trobe un update. Cambiando di topico nos tin cu e Hulandes Joran van der Sloot condena pa asesinato y condena dies di januari 2023 na 18 aña di prizon pa trafico di droga por wordo traslada for di Peru pa un prizon na El Salvador. Van der Sloot a keda condena na Peru pa e asesinato di Stephanie Flores di 21 aña na 2010. Na òktober 2023 el a konfesá tambe na e asesinato di e merikano Natalee Holloway na Aruba na 2005. Ta antisipá ku e lo wòrdu lagá den libertat rònt di 2046. E ta será aktualmente den e prizòn di Chalapalca, pero segun un karta e por wòrdu trasladá pa e prizòn Cecot na El Salvador. Tabatin bastante krítika internashonal riba e kondishonnan na e prizòn Cecot. Segun informe, algun detenido a keda detené einan sin huisio. Algun sèl ta wanta te ku 80 hende sin matras i ku solamente un tualèt. Segun medionan di komunikashon peruano ta spera ku lo firma un akuerdo ku gobièrnu salvadoreño pa translado di e prezunan peruano. Nos ke pa e kriminalnan aki eksperensiá kon un berdadero prizòn ta. Televidentenan, ku esaki nos a yega na final di otro edishon di bo E-Nieuws pa awenochi. Promé ku mi despedí, mi ke invitá bosan sintonisá nos awenochi nuebe ora den Safe Space ku Seina. Danki pa semper bai skohe nos i nos ke rekordá bo ku si bo a pèrdè kualke un di nos programashon, bo por sigui esaki bèk atraves di e diferente plataformanan di media sosial òf nos YouTube channel. Danki pa semper bai ta den sintonia i nos ta deseá bo un dushi anochi.